Radyo Tirad-Pas. Naimbag nga oras kailian nagtingay danon mi kada kayo dagiti damdamag iti daytoy gundaway babayan ti Tirad-Pas damdamag agsapa. Manggiganyo daytoy iti 693 Radyo Tirad-Pas ken mabuyayo iti DCTV Digital TV. Dagiti damdamag inruar ti Caloocan City Government ti Public Health Advisory kalpasan nga nakimpirmaran ti panagruar ti chemical ti barangay 168 di Paro nga nangapektar ti sumagmamano nga residential area ken Main Road. Iti pakamu ni Caloocan Mayor Along Malapitan binalakadan na dagiti umili ngagtalinaeg nga muna ti uneg ti balayda ken sirrada dagiti tawa ken ridaw. May rekomendar pa iti panagusar ti face mask no kasapulan ti rumuar idinto nga dagiti makarikna ti simptomas kasi ti panakaulaw ken narigat nga aganges ket trombeng nga insigida nga maipan ti kaasetgan nga health center wenno ospital. Kabayatan na may balakad kadagiti motorista nga liklikan ti lumasat ti Deparo ken ti Samson gaputi na naapektaran nga lugar. Karaman kadagiti naapektaran nga paset manipod ti BF Homes Phase 2 aging gana ti Deparo intersection ken manipod Pure Gold intersection aging gana ti Deparo intersection. Impasigurado ni Mayor Malapitan nga nangipatulod ti Caloocan Disaster Risk Reduction and Management Department tinasaw nga lugar tapno tamingen ti sitwasyon. Kabayatan na posible nga may cut iti trabaho ni Cavite 4th District Representative Francisco Kiko Barsaga iti may cut 20 nga Congress kalpasan nga na ibaga nga maulit-ulit dagiti isyu nga sinanguna sakbay ken kawan ti panagbalbaliw ti kababalin na. Napagsasaritan manen ti House Committee on Ethics and Privileges dagiti pending nga reklamo kontra kada Barsaga ken Quezon City Representative Jesus Bong Suntay. Sigon ken ni Deputy Speaker Janet Garin nalawag nga nagpakdar ti may kadwa nga panakasuspenso ni Barsaga no maulit nga mabalin nga agtungpal daytoy iti nadagdagsen nga panusa pakairamanan ti panakapapanaw. Maysa kadagiti reklamo ti nagramot kalpasan nga mapapati nga pinabasol ni Barsaga dagarin ti anak nakin ni Senior Deputy Majority Leader Lawrence Defensor ti panakatay ti maysa nga Vice Mayor ti Iloilo. Ana paneknikan idiagangay nga gaputi aksidente nga panakapaltog. Kinuna ni Garin nga san nga timabuno ni Barsaga ti hearing ket imbiskit di intuloy na tinag-question no apay asa na dagos nga napapanaw iti Kongreso. Inayon na nga namin adu nga binakada na ti mamandalinteg nga soryoswen na ti pagrebengan na ngem kaslasaan nga agbalbaliw. Sigon kini Garin inadmiter ni Barsaga nga dagos nga impose na tinangeg na ngawan ti verification may isang aramid nga may kontra ti manamnama nga kababalin ti may isang opisyal iti gobyerno. Agtultuloy ti panakaidandanon kada kayo ti detalye dagiti damdamag ditoy Tirad-Pas damdamag agsapa. Impeteng ni Sekretaryo ti Departamento ti Agrikultura Francisco Chu Laurel Jr. ti kinapateg tinapigpigsa nga panagtitinulong iti rehiyon ti Asia Pacific tapno masigurado ti seguridad ti taraon ti katingan ti Comarcaro nga geopolitical tensions iti Middle East. Itinabit pa anangay nga may 38 nga session ti UN Food and Agriculture Organization Asia Pacific Regional Conference iti Brunei Darussalam. Ilawlawag ni Chu Laurel nga tiriribok tiruar ti pagilian ket direkta nga apektaran na ti lokal nga agrikultura. Ti pangta ti supply ti lana, gas ken abono ti pakaigapuan ti panagnato ti presyo ama magbalin anarigat ti panangpataod iti taraon. Agtataripnong kami iti panawen adagiti geopolitical tensions iti Middle East ket mangyeg kadagiti kanayunan nga peggad iti sangalubungan
nga ekonomiya ken seguridad ti taraon gapot ti panakasinga ti panag-export ti lana kinabuno kinuna ti sekretaryo. Dito'y Pilipinas, tinangato nga presyo ti krudo ken abono ti mangparparigat kadagiti mannalon nang runa itatadandanin mangrugi ti nabasa wenno wet season iti panagpapagay. Kanayunan na, dinakamatpay ni Chula Aurel ti pangta tinakaro nga El Nino ken sakit dagiti animales kas ti African swine fever ken bird flu nga mangsinga ti supply chain. Tapno maksayan ti epektuna ng ilatad uno ng ilanad ti gobyerno ti sumagmamano nga wagas. Umuna, subsidiyo ti gasolina ken tulong ti presidente para kadagiti mannalon kastameten kadagiti mangalap. Libre nga toll program para kadagiti lugan ti agrikultura nga makitinulong kadagiti toll companies. Panagusar ti Quick Response Fund wenno QRF para ti panakaywaras dagiti libre nga biofertilizers. Napaot nga panagpuunan ti cold storage ken rice processing system. Indagadagpay ni Chula Aurel ti World Trade Organization wenno WTO nga agbaling aktibo nga lugar para ti dialogo tapno talinaid nga natalged ti sangalubungan nga merkado ti laksid dagiti krisis. Agtultuloy pa lang, di pa nakaidandanon kada kayo, ti detalye, dagiti damdamag, dito'y tirat pas damdamag agsapa. Impapilit ni Senador Sherwin Gatchalian nga saan nga ti lifeline rate wenno ti subsidy para kadagiti na panglaw ti makapu ti kelat nga panagnato ti singir ti kuryente, iti baet ti nasaknap nga pamabasol. Sigon kini Gatchalian, ti lifeline rate ket basit unay nga paset ti dagop nga bayadan iti kuryente. Kinunana dahito ket may salaeng nga sentimo manipod ti agrob 0.56 centavos nga singir nga imbilin ti gobyerno. Inayon ti senador nga sanmet ang nagbaliw manipod sakbay ti tensyon iti Middle East. Imbes ket di intudo ti senador at ti kangrunan nga rason ti panagnato ti singir ket ti generation charges ako na nang gimato ti 0.75 ken manamnama nga adapay nga umado gapot ti epekto ti sangalubungan a krisis ti lana. Impaganagyat pay ni Gatchalian nga napateg nga tulungan dagiti napanglaw nga pamilya nga madaan iti kuryente. Inlawlawag ti mamandalinteg nga ti lifeline subsidy ket limitado iti konsumo aging gana ti 50 kilowatts iti kada pamilya. Kunana nga adda umdaslaeng para iti sumagmano silaw basit na refrigerator ken basit nga electric stove. Kabayatan na ti gobyerno syudad ti Manila ket gimatang kadagiti agarop 200 milyon nga gatad. Dagiti medical nga likamen para kadagiti ospital ken sentro ti salunat iti syudad. Sigon ken ni Manila City Mayor Francisco Esco Moreno Dumagoso, karaman ditoy dagiti na dumaduma nga panakasukat dagiti medical equipment baro ken nainayon kadagiti agdama nga likamen dagiti health facilities. Kinuna ni Dumagoso nga paset daytoy nga agtultuloy iti panakaisiyangkat ti serbisyo ti panang taripato ti salunat iti Manila. Nupay aduti masapol nga armiden tapno addapi nga episyente ti panakaipay ti serbisyo medical. Nagyaman pa ni Dumagoso iti City General Services Office wenno CGSO iti Nornos na partak kinansiriban nga ramid iti panakaproseso dagiti kasapulan ti gobyerno syudad. Agtultuloy pa lang ti panakaidandanon kada kayo ti detalye dagiti damdamag. Dito'y pala ang tirad pas damdamag agsapa. Nangilatang ti Department of Labor and Employment wenno DOLE iti 261.5 million pesos nga tulong iti ekonomiya para ti nasurok nga 11,000 nga benepisyaryo kas paset ti selebrasyon iti may kasangagasot 24 nga anibersaryo ti Labor Day intuno Mayo 1. Iti sidong ti DOLE Integrated Livelihood Program tunggal individual ket makaawat ti starter kit aging gana ti 50,000 pesos kabayatan na nga ti tulong para kadagiti grupo wenno asosasyon ket dumanon aging gana iti 3 nga milyon nga pesos. Nasurok nga 110,000 nga trabahador ti sidong ti tupad ti umawat ti sweldo
nga gatad iti 797 million pesos agraman dagiti driver ken manalon nga naapektaran ti krisis ken El Nino. Ada pa job fairs ti 80 nga lokasyon tentero nga pagilian nga danti nasurok nga 165,000 nga bakante nga pagtrabahuan. Kabayatan na impaymet ti Philippine National Police Chief General Jose Melencio Nartates Jr. ti mensay na ti panagrambak iti Labor Day. Agtultuloy pa lang ti panakaidandanon kada kayo ti detalye dagiti damdamag dito tirad pas damdamag agsapa. Ti awan ti rumbeng na nga awan ti rumbeng nga dumawat iti pamakawan. Wano saan nga rumbeng nga dumawat ti pamakawan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. may nagti umununan nga waragawag nga panakatiliw kinisigod nga ako Bicol Party List Representative Isrizalde ko iti Czech Republic. Dahito iti sungbat ni Palace Press Officer Claire Castro iti madamag numasapul nga dumawat iti dispensar ti Presidente kalpasan ti panangnamnama ti publiko. Ngayon sigida nga mapagawid ni ko tapos ang wen dagiti kaso na dito'y pagilian. Kinuna ni Castro, umnomot ti impormasyon nga nain report ti Presidente, ken inaramid namat iti administrasyon ti amin nakasapulan tapno maisubli dito'y Pilipinas niko. Kabayatan nilulawag ti palasyo nga saan nga nagapukin ni Presidente Marcos tinagbalin nga waragawag ni Interior Secretary John Vic Remulla nga posible nga mayawid niko ti uneg iti talo nga lawas. May palagip nga dimawaten iti dispensar ni Remulla ken inaklon na nga nagkamali daytoy iti waragawag ti panangipagarup na ngagpada ti proseso ti Czech Republic ken ti Pilipinas iti deportation. Kabayatan na iti sabalipay nga damag dito'y pailaang tirad pas damdamag agsapa. Sigon iti Department of Public Works and Highways dimanon ti 50% ti uram ti sanitary landfill iti nabotas. Inayon pa ni DPWH Secretary Vince Dizon ni DNR Secretary Juan Miguel Cunha ti sumsungged nga landfill ti nabotas ken ni Mayor John Ray Chanco. Karaman pa iti inspeksyon dagiti technical nga eksperto manipod ti Japan Disaster Relief nga tumultulong kadagiti operasyon nga manglaped iti uram. Sigon kini Secretary Dizon, mapat-tapat nga 90% ti dagop nga 44 nga hektarya nga landfill ti naapektaran ti uram nga miti kagudwa da iti ket agdaman nga maidep na partakmet ti operasyon gapu ti panakalukat ti access road idi Abril 18 nga nangipalubos ti siserektad adupay nga alikamen wenno equipment. Iti agdama agigiddan nga mosusar dagiti bulldozer ken dadumapay nga makinarya nga mga bong wenno manggabor iti daga ti dadumapay nga pagibelingan nga sumsumged pay laeng. Iti pakasaritaan ti Philippine Herbal Medicine nga pito-pito. Iso ti kaunaan na mapagtalkan nga epektibo ken traditional nga dang nga mangagas kadagiti intay saksakiten. Idi ti pito-pito ti pinaka-epektibo nga herbal ket narigat a masapulan nga kumpleto. Masapul nga lingtaem pabor kam ken inomen tapno maagasan dagiti na duma-duma nga sakit. Itan addan iti herbal capsule na. Ti pito-pito ket addan iti kapsula pinapartak ti panaginom, pinadaras ti epekto mas nabilbileg ken kabailanen ti panakaagas dagiti marikrik na. Ti Mailbent pito-pito herbal capsule ket maysa nga 8-in-1 herbal capsule nga napagtitipon ti bileg ken laing na. Red alingatong santon mangustin epektibong serpentina panyawan makabuhay. Turmeric wenno orange nga laya sambong banaba lagundi. Isu nga para ti natural nga proteksyon, prevention, solution ti problema iti nangatong nga kolesterol. Uric, creatinine, sakit ti puso, kidney, dalem, bara, lumlumteg, wano bukol-bukol, bato, kanser, napartak ang mabanog, ken maawanan pigsa, wano agkakapsot. Agusar ti pito-pito, herbal capsule, mamitlo ti kadaldaw, sakbay, wano kalpasan ti panangan.
sa Pito-Pito Plus Herbal Capsule. Katawan ay protektado, kalusugan ay garantisado. Dagiti produkto ti Pito-Pito, Herbal Capsule, Herbal Coffee ken Herbal Oil. Magatang yu dagitoy kadagiti sukiyo nga butika. Iti tagodin Ilocos Sur KJT Pharmacy, Aloha Pharmacy ken Borhe Pharmacy. Iti Santa Cruz Ilocos Sur Premils Pharmacy, Farmacia Monlaisame ken Carilin Pharmacy. Iti Santa Lucia Ilocos Sur Agasco Pharmacy, Premils Pharmacy ken Archangel Drugstore. Iti Candon City Clements Drugstore, Butika Liwayway, Carl Brills Drugstore, St. Peregrine Pharmacy, Lucky Med Pharmacy ken Jerimodes Pharmacy. Iti Santa Maria con San Esteban Aprayals Pharmacy ken iti Santiago Ilocos Sur Kalugaran Pharmacy. Ada do pay nga detalye dagiti damdamag dito ilang tirad pas damdamag agsapa idanon mi kada kayo kalpasan dagiti pakamo. Love for all team at sinapo ng asawa ko, she bring medical services closer to the people. And so for the last week or so, the Love for All team went to different municipalities. They went to the municipality of Quirino, municipality of Cervantes, the municipality of Santa Cruz. There were over 3,500 patients that received medical services. Dapat dito sa Candon, pero sabi ng Mayor yung sa iba na lang kasi set na daw sila sa Candon. Libreng laboratorio for all. Libreng konsultasyon for all. At libreng gamot para sa lahat. Maysa kami nga napili. Dakal unay nga tulong daytoy, ta libre amin. Ang laboratory, X-ray and everything, pati dental. And of course, the agas. Nasaya at sir ta natulungan da kami nga marigrigat adumot tinanai paranod na kanyame. Libreng laboratorio for all. Libreng konsultasyon for all. Very grateful kami iti opisina ni Congresswoman Christine iti panakay-prioritize ti Quirino. And grateful kami mutlang iti opisina ni First Lady Liza Marcos. Siyempre, siguro amuda nga mas kailangan mi dito ngamin iso nga inpaigda dito yan. Considering dayjay ni biyahe ngamin. Iso nga, thank you very much. Thank you very much. Namin sa inyo pangangalagang pangkalusugan sa bawat isang Pilipino. And thank you also to especially for the Love for All program spearheaded by our First Lady of the Republic of the Philippines, Luis Araneta Marcos. We thank her na she chose Candon for, and of course, yung Love for All program natin, it started last Thursday and we thank them na yung medical services at least napadala ulit through the Love for All program. Una inyag ito ni First Lady na ito yung Love for All. At makita tayo mati kaaduti tattao nga may parati dato yung programa na medical mission kan adu pa kita other agencies, national agencies nga may makipagtulong pa kagiti programa da. Amo tayo met nga dati nga programa na apo ket adu iti matultulugan na ket naswerte tayo ta ditoy met probinsya ting Ilocos Sur nang rona ditoy syudad ti Candon ti napili da nga aramidan ditoy Love for All. So adu manen iti kaprobinsyan tayo nga matulungan no panggep dito nga serbisyo iti gobyerno.
Let's wander Baguio's evergreen parks. Baguio's high altitude makes it the ideal habitat for the starling. Plus a rich and varied flora. Go park hopping all you want. One thing's for sure, the views are always breathtaking. Hop on to your next virtual tour. Agtultuloy, ti panakaidandanon kada kayo, ti detalye, dagiti damdamag, dito'y tirad pas damdamag agsapa. Itinay ti agundaway, amuan tayo, ti sasaden ti panawen, manipo di ti pag-asa. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Huwebes, April 30, 2026. Wala pa rin naman tayong minomonitor na anumang bagyo or low pressure area sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. At patuloy ang pag-iral ng easterlies or yung mainit at maalinsangan na hangin na nanggagaling sa dagat Pasipiko dito sa ating buong bansa. Ito po yung dahilan kung bakit nakakaranas tayo ng mainit at maalinsangan na panahon. Inaasahan din po natin magdadala rin ito ng mga kalat-kalat ng pag-ulan sa ilang bahagi ng Mindanao. Para sa magiging panahon natin ngayong araw dito sa Luzon, asahan po natin ang maaliwalas na panahon. Pero asahan din natin yung init at alinsangan lalo na sa tanghali hanggang hapon. Mababa yung tsansa ng mga malawakang pag-ulan pero may mga posibilidad ng isolated rain showers o kaya mga localized thunderstorm lalo na sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura para sa Metro Manila, 23 to 35 degrees Celsius. Lawag, 26 to 33 degrees Celsius. For Tuguegarao, 26 to 37 degrees Celsius. Baguio, 18 to 24 degrees Celsius. For Tagaytay, 24 to 33 degrees Celsius. At Legazpi, 25 to 32 degrees Celsius.
Para naman dito sa may Dinagat Island, Surigao del Norte, Surigao del Sur at Davao Oriental, inaasahan po natin dulot ng easterlies ay makakaranas sila ng mga kalat-kalat na pag-ulan. Para naman dito sa may Palawan, Visayas at nalalabing bahagi ng Mindanao, maaliwalas na panahon naman din ang ating aasahan. Pero yun din po, asahan din natin yung init at alinsangan, lalo na sa tanghali hanggang hapon, and then yung mga localized thunderstorm, lalo na sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura para sa Kalayaan ay nasa Puerto Princesa, 26 to 33 degrees Celsius. For Iloilo, 25 to 33 degrees Celsius. Cebu, 26 to 32 degrees Celsius. Tacloban, 26 to 31 degrees Celsius. Cagayan de Oro, 26 to 32 degrees Celsius. Zamboanga, 25 to 34 degrees Celsius. At Davao, 26 to 34 degrees Celsius. Para naman sa ating heat index na nilabas kahapon or yung damang init po natin, nakapagtala tayo dito sa Metro Manila ng 40 to 41 degrees Celsius. At ang pinakamataas po nating naitala ay 44 degrees Celsius. Dito ito sa Dagupan, Pangasinan at sinundan ng 43 degrees Celsius sa may Sangli Point, Cavite. Para naman sa ating forecast na heat index ngayong araw dito sa Metro Manila, posible ang 40 to 42 degrees Celsius at ang pinakamataas natin posibleng maitala ngayong araw ay 43 degrees Celsius sa dalawang lugar sa Sangli Point, Cavite, pati na rin sa may Aborlan, Palawan. Yun po, patuloy po natin pinapaalalahanan ang ating mga kababayan na mag-ingat po dala na itong init na panahon dahil yung matinding exposure po sa init ay may risk po sa ating kalusugan. Iwasan po natin lumabas ng tanghali hanggang hapon pero kung hindi po natin maiiwasan ay magdala po tayo ng pananggalang sa init at uminom po tayo ng maraming tubig. Wala naman tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. Ang sunrise mamaya ay 5:34 a.m. at ang sunset mamaya ay 6:13 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. Okay. Iso na niya po ti latest nga sasaaden ti panawen manipod iti Pag-asa. Iti deti agundaway may isang live report talawatan tayo manipod ti Roar. Partner Ronald, naimbag nga bigat mo partner, go ahead. Thank you very much partner Jerry na pinapasama panagbat agarop po alas 8:30 hindi bigat kalman sa sitio ni Lasin Barangay Kabarwan Magsingal Ilocosur. Nakaraman 57 anyos lalaki nasawaan man na Barwan Magsingal. Hindi to tati suspect 71 anyos old lalaki nasawaan man nalon ang naidlot lang pinadakamak ang lugar. Basta report ti PNP, ti biktima ket personal ang nag-report iti Magsingal MPS agar palas 8 bigat di nga no sa dino daytoy kat tinagbat iti suspect sigun iti biktima ada iti sa anda nga nagkinawatan no nagririanda iti suspect maiga po iti nagbutngan nga pasut iti kataltalunan nga no sa dino ditan nga ti suspect iti nang tagbat iti biktima ang nakatamaan iti abaga na insidente kat na anawa napasardeng gabayan kadagiti kakarubada talpasan na ti biktima itaray sa Ilocosur District Hospital ti Magsingal gabayan iti asawa na ti suspect at naglibas kalpasan iti insidente. Dagiti kamong ti PNP di nag-interview ti biktima kan kadagiti nakita pinapasamak kag nastamatan ti panangi na sagana da iti dokumento kasapulan para iti pan nakaitila iti tumuto pagkaso kontra ti masuspetsya. Kapitan sa Bali Padamag, dito panagbagsul. Uno pang magsul, agaro pala 7:30, iti Rabii, sa di Barangay Miramar, Magsingal, Ilocosur. Ti biktima, 23 anyo sa lalaki, adan Philippine partner, a residente di Barangay Miramar, Magsingal. Idinto tayo ti suspect, 18 anyo sa lalaki, baro, taga Miramar Magsingal na ito pinaaresto. Masar ti report ti PNP, dagiti kamon iti Magsingal MPS tinagresponde, iti na-report kadakwada apang magsul ti dayta nga insidente.
ti biktima kat kan nga naitaray sa Ilocos District Hospital ti Magsingal, babaen ka daydi kabagyanda. Nga basar iti initial investigation ti PNP, iti barangay kat madamay di nga adyan celebrarda iti fiesta. At ti biktima kat kasamatan iti suspect, dagiti iti naginom ti arak, karaman dagiti kakabagyanda, ken kadayom da. Sa kabayatan iti inuman, ditangad da iti anda nga nagkinawatan no riri tinagbalatan da nga ison iti nang ngalaan ti suspect iti naburak nga bote iti arak nga ison iti pinangbagson na iti barokong ti biktima. Nagresulta ti biktima nagsagrat iti sugat iti barokong magandatoy iti adan nga naipaagas ti ospital. Ti suspect at na-restar babaen ka dagiti kamang ti PNP nangibaganda iti constitutional rights na kanaigan iti pan nakaresto na kalpasan na daytoy tinaypaan iti nadakamat nga pagasan para iti panakailasat na ti medical examination. Kami sa bali pa itabag, dahiti panag-responde iti PNP kanaigan iti panaglabsing Republic Act 10591 unang police response. Agaro palas 11 dilaing rabi sa Barangay Moraya, San Juan. Si suspect may sa lalaki para 64 anyos nasawaan, karpentero taga Barangay Moraya, San Juan. Naman kan ni Barangay Captain William Noel Puma di Barangay Moraya, San Juan nga inimpormar na kada iti kamag San Juan MPS kadaigan iti nadakamat nga panag kasugat iti maysa nga tao may gapo iti aksidente nga panagputok uno panakatalbik na iti paltog iti nadakamat sa barangay. Nagini kamag San Juan MPS iti sigsigid nga nagresponde idi ta makadanon da itan nga ti suspect ta nakita da nga nagsagrap da ito iti maysa tama iti paltog ti makanigid alupuna. Kabayatan nga ni Barangay Captain Poma ti sigsigid amot nga nang turnover kadagiti kamang ti PNP ti maysa 38 revolver nga dan serial number 113377 kanada ti Marcana Colt Special Caliber 38 nga adda iti na putok nga maysa kadagiti bala na ken talupay nga live amos ti Caliber 38 kada ito kat saan naputok. Sigon ken Senator Sebastian nga asawa iti suspect nga ti asawa na ket tadaydi nga nakainom ti arak hindi ta makita na digigam iti paltog ket ditan nga nakangaglangin sunat ti maysa nga putok iti paltog iti uneg ti balayda. Hindi ta pa nakita ti asawa na dita nga nakitanan nga ti suspect ket nagsagrap ti maysa tama iti paltog na sigsigid da iti nagpa-arayat iti biyang Barangay Captain Puma kalpasan ng informat iti ospisyal ti barangay kadagiti kamang San Juan MPS. Ti suspect na ipakamugan ko na ti constitutional rights na kanigan iti panangaresto dagiti kamang ti PNP kastamatan sigsigid nga dito iti nai-try sa Japira Clinic and Hospital iti Kabugaw para ti pan nakapaagas na. Inventaryo ka namarkaan iti naalang igam nga ano sa dino ti suspect uno ba iti presensya dagiti barangay officials kabayatan ti inventaryo iti suspect kat aday tatan nga aday ti hospital arrest ken iti igam ket damotan ti custody ti San Juan Municipal Police Station para ti panakay dalimay na. Para dinamdamag at sapa, Ronald Ocoya yun, Tirat Pass News. Thank you, Partner Ronald. Iti dagita nga damdamag. At adupay nga detalye, dagiti damdamag, dito Tirat Pass damdamag agsapa, idanon mi kada kayo kalpasan, dagiti pakamo.
be competing on Tuesday. Jerry Rigo, Joe Slanderman, Choco Moto, and Lopez. I'd like to welcome you all to Quezon City. Thank you to the President, for allowing us to host the PBL in Quezon City. My warmest greetings to all the teams who are here this afternoon. Welcome to Quezon City. Let's wander Pampanga's culinary scene. Known as the country's culinary capital, Pampanga is a regular stopover for foodies, where culture and cuisine combine into the unique fusion of flavors of vibrant Kapampangan dishes. You can fill up on the colors alone. There's so much to sample, especially when you're in a foodie hotspot like Pampanga. Find more Filipino flavors in your next virtual tour. Ngayong hapon, binibigyan natin ng parangal ang ating makukulay na float at festival performances noong nakaraang araw ng kalayaan. Dahil ang bagong Pilipinas ay hindi lang tungkol sa pagsulong. Ito rin ay ang pag-aalala at pagbibigay halaga sa ating pinanggalingan. Your creativity, your passion, the spirit that brings depth and meaning to who we are as a nation. Kaya't saludo ako sa inyong lahat. I hope that the spark that you have within you to join these kinds of festivities, that it will never leave. It will never leave your heart, and it will never leave your creative spirit. Because we are not just preserving our culture when we do this. We preserve it for the next generation, but more so, we are living our culture. We are living it proudly and joyfully and meaningfully. Ipakita natin na tayo ang tagapagmana ng tapang, talino at malasakit ng ating mga ninuno. Tayo ang mga bagong Pilipino. Katulad nila, may disiplina, may husay, may panindigan ipaglaban ang kinabukasan ang ating inang bayan. Sama-sama, kapit-bisig, at tulong-tulong ang mga Pilipino para makamit ang iisang hangarin. Pilipinas na ligtas at malakas. Humanda ng makilahok sa mas pinatibay na kampanya kontra COVID-19. Agtultuloy, ti panakaidandanon kada kayo, ti detalye, dagiti damdamag, dito'y tirat pas damdamag agsapa.
Formal nga inted ti Department of Energy wenno DOE ti 40 kilowatt fixed solar photovoltaic system ti Technical Education and Skills Development Authority iti daytoy Abril tawen 2026. Daytoy nga dangket paset ti panggep ti gobyerno nga mangpababa ti gastos ti kuryente kadagiti pasilidades ti publiko ken mangparangay ti panakamo tinadalos nga enerhiya. Pasetmet ti groundbreaking ti Regional TVET Innovation Center ti seremonya nga naangay ti test the complex ti Taguig City. Inatendar wenno nagatendar ti nasong aktibidad the Energy Undersecretary Mario Marasigan kas panakabagi ni Secretary Sharon Garin. Test the Director General Kiko Benitez, Taguig City Mayor Lani Cayetano ken daduma pay opisyal manipod ti gobyerno ken pribado nga sektor. Sigon kini Energy Secretary Sharon Garin, pamaniknek daytoy a proyekto nga napasnek ti pagilian iti ambisyon na iti nadalos nga enerhiya. Babayan ti daytoy nga 40 kilowatt solar PV system ipakpakita mi nga masapul nga idawlwan ti gobyerno ti panagbalbaliw san kami nga agururay ti gobyerno ti umuna nga kinuna ni Garin. Kabayatan na, alawatin tayo manin ti may isang live report manipod ti Ruar. Partner Nick, naimbag nga bigat mo partner, go ahead. Yes, thank you very much sa partner Jerry. At dahil din napasaba ka vehicular traffic incident, alas 12 iti parbangon iti April 30. Iti barangay, National Highway, Barangay Del Pilar, Tagudin, Ilocosor. Taraman dito tagtawon ti 57 nga lalaki, nasawaan dito tadaan driver's license, kagmaneho, kadesem ti Barangay Arnap, Kabugaw, Ilocosor. Minaneho na ti mayas nga violet nga Isuzu truck, stick body number, ti adan di stick body number nga RAB 716. Kan karaman dito ti mayas nga agtawon ti 81 lalaki, widower kan dito ti retired government employee, adan ti driver's license nga gmaneho kan residente ti Barangay Darapida, Canton City, Ilocosor. Minaneho na ba ti mayas nga gray VinFast VFS 1V5 dahito adan ti plate number nga IAV 1022 adan dahito akupantes karaman dito ti 50 taon di taon na 50 sa ti taon na ken dahito agtawon ti 10 inam 10 baysa dahito ken 10 lima ket ti kan karaman pa ti agtawon 10 ken ti 7 amin dagito ka residente ti Barangay Alagigan Segundo, Canton City, Ilocosor. May pasar ti police report dati munang galugang dahito tagpapapagat at direksyon idinto dati may kadwa lugang ada ti kabatog na linya iti din dagito nakadano na parehas iti nakapasapakan ti sinente dati driver ti may kadwa lugang dahito iti nakadungsa dahito ti tinurong na ti southbound lane iti datagon daway dati driver ti munang lugang dahito ti pinadas na nga lisyan ngam dahito latta iti napasabak iti panagdungpar dagitoy kiti resulta na dati driver ti may kadwalugang dati tinaglakam iti panakadangran tinaking kanagig ga imana ken dagiti daduma pa paset ti bagina idinto dati kupantis na dagiti tinaglakam iti panakadangran dati driver ti madwalugang dati kinda kupantina dagito iti saang nga nasaktam naipan amin dagitoy iti Ilocosor District Hospital Barangay Butagodin, Ilocosor para ti medical attention ken dati driver ti madwalugang ken dati talong kupantis na dagito tinay-transfer iti Lorma Hospital, San Fernando City, La Union para iti nananay wano kanayunan ng medical attention. Kabayatan na dati pa napasaba ka vehicular traffic incident iti National Highway Barangay Bayugaw Este, Santa Cruz, Ilocosor. Karaman dito tagtawon 27 nga lalaki. Awan asawa kan Manalon kan dito residente ti Barangay Bugbuga, Santa Cruz, Ilocosor. Minaneho na matibay sa Black Rosy 150 motorcycle. Ken karaman dito ti may sa pedestrian agtawon ti 50 nasawa may isang housewife ken residente ti Barangay Bayugaw Este, Santa Cruz, Ilocosor. May basar ti report sigon dati witness dati dagiti karamang motorsiklo dagiti tagpapabagatan ti direksyon iti din nakadanon iti nakapasabakan ti insidente dati pedestrian dati ti Bimbalasiw iti National Highway manipod iti dayang agpalaod iti dati butan ti dinungpar dati nakabag ang motorsiklo kanayon na dati may isang nakawitness dati timbagana
nga dati tatakabag ka motorsiklo dahito iti awanan iti headlight dahito timpo iso kapuna na kaitumpuran iti insidente. Resulta na dati pedestrian ka dati driver iti motorsiklo dagito iti naglakam iti panagdagaran iti nadumad ang pasyente iti bagbagida. Dagito iti naipan iti babaan dagiti nagresponding MDRRMO personal iti Ilocosur District Hospital Santa Lucia Ilocosur para iti medical treatment. Ti karamang lugang kadda ito itang dadaal iti sampay nga mo iti gatat iti panakaestemarda. Paridamdamag agsapa, Nick Baruga, Third Pass News. Thank you, partner Nick. Kadagitang damdamag. Agtultuloy pa lang, ti panakaidandanon, kada kayo, ti detalye, dagiti damdamag, dito'y Tirad Pass damdamag agsapa. Sinuspindi ti Department of Interior and Local Government wano DILG dagiti dua nga sanggunyang kabataan chairpersons iti siyudad ti Makati gapu iti mapapati nga korupsyon. Kinuna ni DILG Secretary John B. Cremulya nga dagiti nasuspinde ket da Natalia Georgiana Tupas ti Barangay Dasmariñas ken Cecilia Luis Yabot ti Barangay Magallanes, Makati City. Kinuna ni Secretary Rimulya innem nga bulan ti suspension ni Tupas nga daytoy ket nagramut ti di mapapati nga nagkid daw iti 20% kickback. Manipod ti maysa nga supplier para ti maysa nga proyekto iti Halloween. Nasuspende met ni Yabot ti 3 a bulan kalpasan ti may pagarup nga nagsubmitar dagiti dokumento nga daan iti falsipikado nga pirma. Sigon kini Rimulya, mabalin nga sumango ni Tupas ti kaso nga korupsyon ken falsification dagiti dokumento, idinto nga niyabot ket ti treasurer ket mabalin met nga sumango ti kaso nga falsification. Kabayatan na indagadag da Camarines Sur Representative Migs Villapuerte ken Luege Villapuerte dagiti ahensya ti gobyerno nga dalen ti panakapalawat ti maysa nga bulan nga toll-free nga programa para kadagiti truck nga nagkarga kadagiti produkto iti agrikultura. Dahito kitapno makatulong nga mangpagtalinaed ti supply ken presyo ti taraon iti baet iti nangato nga presyo iti lana gapu ti riribuk iti akinteng nga daya wenno Middle East. Dinayaw dagiti kapsat nga Villapuerte ti Agri-Trucks toll-free program nga inyuswat ti Department of Agriculture, Department of Transportation ken Toll Regulatory Board nga no sa dino temporaryo nga saan nga masingir ti toll fees dagiti truckers nga mangitulod iti taraon. Sigon kadakwana dakela tulong daytoy saan lang nga kadagiti mannalon ka negosyante ni di peket di dagiti consumers. Sigon kini Representative Migs Villapuerte makatulong ti toll-free transport nga mangpapartak ti panakaitulod dagiti produkto ken mangkisay ti gastos iti transportasyon ang mabalin nga resulta tinalaklak nga presyo ti taraon iti merkado. Kabayatan na ni Representative Luege Villapuerte ang napateg nga mataginayon ti umdas nga supply ken makabayal nga presyo ti taraon iti napapaot nga panawen. Iti verse of the day tayo, iti daytoy nga agsapa, naadaw daytoy ti Ephesians chapter 3 verse 17. Christ will make His home in your hearts as you trust in Him. Your roots will grow down into God's love and keep you strong. Ephesians chapter 3 verse 17. Dahil tangarodan, tinakadagup-dagupan, dagiti damdamag, ingkam mindanon kada kayo, dahil ngagsapa. Kadwatay nga pumakada ti 693, Radio Tirad Pass ni partner Alex Molina. Iti DCTP Digital TV, adarita ni Jan. Dagiti damdamag, ngayon kami mindanon kada kayo, manipon nga mismo ti newsroom, ti TPN ken DCTP. Dahil anak, gayem ken kapsatyo, Jerry Gabaon, mga kaibigan, ito bigat, isumot lang nga oras. Isumit lang estasyon ti radyo ken telebisyon. Dumanong kami tumanen kadagiti na dayaw nga pagtaingan nyo babae ni Tirad Pass damdamag agsapa.